Selamat pagi Bapak. Perkenalkan, saya dengan perawat Dimas. Saya yang bertugas pada pagi hari ini di ruangan Budenville. Di sini saya akan melakukan tindakan bantu efektif yang bertujuan untuk melancarkan pernapasan Bapak karena dilihat dari ini banyak penumpukan di area tenggorokan Bapak sehingga menghambat pernapasan Bapak. Tindakan ini memerlukan 1 sampai 3 menit. Apakah benar dengan Bapak Almawardi? Baiklah Pak, apakah Bapak bersedia dengan tindakan ini? Baiklah Pak, saya akan melakukan tindakan ini. Enggak. Tiga. Enggak. Tiga. Baiklah Bapak, tindakannya akan saya mulai. Silakan Bapak ikuti tindakan saya. Tarik nafas, hembuskan lewat mulut. Tarik nafas lagi, hembuskan. Tarik nafas sekali lagi, lebih dalam Pak. Kemudian bantukan sambil keluarkan nafasnya Pak. Baiklah Bapak, apabila nanti tenggorokan Bapak merasa tidak nyaman, silakan lakukan tindakan bantu efektif ini selama 2 jam 2 sampai 3 kali. Baiklah Bapak, tindakan ini sudah selesai. Apabila Bapak membutuhkan bantuan saya, silakan hubungi di nurse station. Terima kasih Bapak. Selamat siang, selamat pagi.